D'Lëtzebuerger Federatioun vun der artistescher Fotografie huet zesumme mam Christian Schaack en iranesche Fotograf an den LGE invitéiert. Den Ali Sameh këmmert sech haut ëm ee vun deene gréisste Fotosconcoursen aus dem Iran an Ëmgéigend. Haut ass hien an den LGE komm, fir de Schüler aus der Fotosoptioun eppes iwwert säi Land an natierlech Fotografie ze erzielen. My uncle and my mother they did photography and even grandmother so I was familiar with photography but. Mäi Monni a meng Mamm hate scho Fotoe gemaach, sou dass et schonn e bëssen an der Famill louch. Mat 14 hunn ech ugefaange wäiss Päerd ze fotograféieren a mech fir déi artistesch Fotografie interesséiert. Et war eréischt méi spéit, wou ech mech dunn awer op d'Documentairephotografie spezialiséiert hunn. Wéi war et iwwerhaapt méiglech, den Ali op Lëtzebuerg ze kréien? Ma den Ali Samedi war de leschte Weekend op engem fotografeschen Event zu Riedisheim am Elsass, wou hien en internationale Fotosconcours mat jugéiert huet. A mir ware selwer och sur place an do ass dem dem Comité d'organisation vun der FLPA ass d'Iddi komm, fir de Mann mat eriwwer ze bréngen. Et ass och en laangjäregen E Kolleg vun eis, an do hu mer e mam Auto eriwwer bruet. Mir hunn hei en Event organiséiert an jo, hie kann eis vill schwätzen iwwert säin Land, hie ka vill soen iwwert d'Fotografie am Iran an dann iwwert déi Salonen, déi am Iran organiséiert ginn. Ech organiséieren déi international Khayyam-Ausstellung an der Fotografie. Dat ass dee gréissten internationale Salon am Iran a senger Ëmgéigend. All Joers kréie mer hei iwwer 22.000 Biller erageschéckt vun Artisten aus iwwer 80 Länner. An d'Gewënner, déi weise mer dono a 17 Länner. Ech hunn souwuel als professionellen ewéi och als fräischaffende Fotograf geschafft. Den Nodeel als Profi ass deen, dass de ëmmer ofhängeg vun dengem Client bass, wat mech natierlech och a menger Kreativitéit gebremst huet. Als Indépendant kann ech meng Fotografie méi genéissen an ech muss net dono kucken, wéi vill Fotoen ech elo verkafen. So you don't care if you sell this picture or not and you can enjoy your photography and do the way of artistic that you like it. The message is. Mäi Message un d'Schüler ass, Wann s de eppes wierklech wëlls, da kanns de et och erreechen. Du muss just dofir schaffen an disziplinéiert sinn. Wann s de dat fäerdeg bréngs, da kanns de och däin Zil erreechen.